وترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات. لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك هو الفضل الكبير. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول جل وعلا: ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا واقع بهم. Allah subhanahu wa ta'ala ti, ترى الظالمين. Tafsiri hana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiyaman kota, an ga toɲangundano ŋa, an ga kunŋalli. Tafsiri hillandi ŋa, ترى الظالمين, ke hallen ma toɲangundano ŋa, an ga kunŋalli kiyaman kota, مشفقين, alhala kannano gani kunŋa, مما, gelli honŋa, كسبوا, i ga ra ho kebe golli dunadi. وهو, ken po be hay kene kenŋa, واقع, ken ni yanqana yi, بهم, ti kunŋa. والذين, yemmu ku benu, آمنوا, i ga tonŋundi, وعملوا الصالحات, i ga ra golli sirunŋa, i ga ra kun golli, في روضات الجنات, i kunŋa arjannan go kuyandin xarun noxon. لهم, kundaŋani, ما, ho nda minne su kahumantenŋa, يشاءون, i ga ken xanna, عند ربهم, i kamanne. ذلك, ken po be hakene kenŋa, هو الفضل, ken ɲani fasanŋontaxunŋa, الكبير, fasanŋontaxu kebe xoore gani. Awa gelli ayan fata goya, nanti ta hallen ma, kiyaman kota, hube gani toɲangundano ŋa, an ga kunŋalli. Mufassiruna ni ko rahimahumullah, i kunti du toɲangundano ŋa, an ŋi ŋalli. Walakin, o na ti kempe toɲangundano ŋa, an ŋi ŋalli. Na sa ɲamaniya, kebe ga ra du toɲa, a da ga di tanan toɲa, su kahumanten maniya toɲangundana. An ga na sere toɲa, an toxo ɲeni toɲangundana. Wa hakada an ga na hilla kappe da wari walla kafiraxu, an toxo ɲeni toɲangundana. Allah subhanahu wa ta'ala ti, إن الشرك لظلم عظيم. Luqmana qissan. Wa hakada Allah subhanahu wa ta'ala ti, والكافرون هم الظالمون. Idan, الظالمين yere ni kannaŋa toɲangundana. Sawa na di du toɲa wa, walla di tonan toɲa, ke su kahumanten toxo ɲeni toɲangundana. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ti, mumini maxa ɲaxe toɲangundano kuya. I ga ho ho dambinde ɲana gelli xandun xotaxu do toɲangundeya, an ken na maxa ɲaxe diya. A saxun ni maniya, kiyaman kota ga kunŋalli alhala be da Allah subhanahu wa ta'ala ga ra ken ɲa bangana dangani, kudo an nan du kisay. An ga kunŋalli مشفقين، الإشفاق أشد الخوف. Ishfaqu ni kannaŋa kanu xote. Allah subhanahu wa ta'ala ti an ga kunŋalli مشفقين, alhala kannano gani kunŋa. I kanna mani ga ya. Warni serenŋa kanu su, an ga tu kebe ga katanŋa, walla ŋa ngollu. Kebe he kannen tari. أضرب لكم مثلا. Sere be ga na ŋa taxura key, a ga problème banta ɲimmendi, joxe sunda ŋa kaka. Nxa kebe ga ra himme ga ra mbatiya, an ga, an ga nte ɲeni, i maxa na ɲere. Idan an ŋalli alhala kannano gani kunŋa, مما, gelli ho ŋa ho kebe كسبوا, i kun ga ra ken golli dunadi. Mufassiruna ni rahimahumullah, I kunti i ga ra kame golli duna di ken ɲemeya. Nxa mana ni kanna ŋa golle ke tugado. Wa ni qiyaman kota, an ta tuguna ti golle ke meya. An tuguna ti kanna ŋa gollen tugado. Gani golli sire ya gani, an na tugati ho sire ŋa, ho sirin to sire ke ŋa na arjanna ya. Gelli ho bure ga gani, an na tugati yanga xatenu. Idan kannare ni kuɲa maniya, gelli gollun tugade. Wani kuɲi mewatu, nanti i gollun ni ho bure ɲe. Wa hakaza da kana hunte ŋa tay, nanti i tugane tu ho bure xaray, ken ŋan tigi i ga kanna. Nxa duna di Alla ga kanna ho bure ya an na kisay. An na jotin ho ga dore an tar kita. Allah subhanahu wa ta'ala ti, i kanu duna kanu tu, wa huwa, i gollu tu, mana ni kanna ŋa gollu ku tugade, ken ŋa ni yanga xateya, waqi'un, ken ni xennayi, mana ken ni yanqanayi, bihim, ti kunŋa. Waqi waqa'a fi yadihi, mana saqata fi yadihi wa nadima. Waqa'a bi mana saqata wa nazala. I gollu ku tugade kebe gani yalla kata ke i kanu di ma kanu su, waqi'un, ken ni yanqana bihim, ti kunŋa. Ken bire ŋa kannen na hanni kannan xaraya. Ken bire ŋa an xa mumini be gani, kebe gani toɲangundano ŋa, maxa marte ti gaboyen ŋa, wa hakaza, maxa marte darda kebe ga duna di, gidu kebe ga, maxa marte ti ken ŋa na ɲaxiya. An ga na marte ti ken ŋa na ɲaxiya, qiyaman kota, an xara, ku hay kanna moxon da, an xara, an na gadi xibaren ko, kan noxo to ɲana an xa kitta qiyaman kota, wa hakaza, an gollu ku tugade, ken ŋa ni yanga xate mamante ke ya, an na ken kitta, ken ɲan xaran kamma. Idan, awa Allah subhanahu wa ta'ala ga ra ke ko sasa, o su o hay ga kanu, warno o nta moxo to duya. Nxa, ar burkutana ko ken ŋa ni mumininu ŋa, ya Rabbi, ar nin ke da ga su ko manten kariya, a do sara mondo xara mondo kapande muntu su ko manten. A ti walladina, yemmu ku benu, amanu, i ga tonŋundi, wa amilu salihat, i ga ra golli sirun xaxa, i ga ra kun golli. Ay wa amilu al a'mala as-salihati, i ga sagana golli sirun xaxa golli, golli siren ni kanna ŋa, hinu hilli ga kita kebe di. Al ikhlas, xa ra ken kita da ɲa Alla da ŋa ni, wa hakaza al mutaba'a, a ɲa faren tunna xaxa kamma ke a toxon ni golli sire. Kunŋa fi rawdat, ar-rawdati jam'u rawda. Ar-rawda, Arabun xannen noxondi, al-ardu zatul khadra. Ŋuɲe be ga nayi, ho xallen gabe ŋa no, sokkin xayen gabe ŋa no ŋa, a girni ma, mana a xalli ma, ke watini ken ɲa dangani, ar-rawda noxondi. Wa hakaza wa lisanul hasan. Naxuni xa ga na maxa, i tiren turunŋa di, i kulorun tiren ni sokkin xayma, i watini ken na on parampari gemunte sire dangani ar-rawda. Wa hakaza gella ga na ni, sere be xa ga na an taxu dingiran keri i tiren ni, soro benu ga no ŋa i suruni dingiran gemunten ni, i watini majlisuhu rawda. Ay jamilun mumatta'. I watini a taxu dingira, a ni ɲani, wa hakaza a daga munte ɲana haram pare ɲani. Rawda ke be hasene yere, a ni kanna ŋa yere. Aljanna, aljanna, o da ken xa ga danganta ga da manan ni kanna ŋa, lo wandi ken na naxunte. Wani fil ghalib, i te ŋa na darnan kiɲe daga yogo di, a wi yo suturniya, ke a ni ga ti aljanna. Walakin ke rawda be hasene ke ya, ashraf biqa'il janna. Arjanna dingira urubinte ɲa ni ke ŋa, wa atyabuha, a do arjanna dingira sire, wa a'laha, a do arjanna dingira urubinte ya, arna ɲa dangana. Idan fi rawdatil jannat, kunŋa arjanna ŋorun dingira urubinton ŋa, fiyandi xaru noxondi dingiranu benu, i surun ŋa ni, i gamunten ŋa ni, i timelluŋa ŋa ni, i kunŋa kuɲa noxondi. Rawdat jamu, jannat jamu. Rawdat mufradu rawda. Jannat xa mufradu janna. Idan kunŋa arjanna ŋorun noxu suru ɲa yi, ken ɲa ni mufassiruna rahimahumullah, kun ta la tondinanda, كنت في روضات الجنات, kun ŋa arjanna ŋorun na dingira sirun ɲa di. إذن ولكن, o na ti rawda ni kanna arjanna dingira sira da dingira wuruginte. وهكذا, a luxamma, o da ken ko nan dangana. في روضات الجنات, kun ŋa arjanna ŋorun dingira wurginto ɲa yi, a da fiyanden xawno noxondi, ken taxa xoto Alla wa ɲaana ŋa dingira sire ŋa xa hitana wa da batte. Alla wa ɲaana ŋa kasi noxondi, yigandi la kanne ŋa ŋa. Alla wa ɲaana ŋa kasiren noxondi, yonkin ta har sandangani. Alla wa ɲaana ŋa kasiren noxondi, noxon ta ŋa dan batte, an ŋa hoy go mun dan ta kita. Allah سبحانه وتعالى ti, لهم, a wi kun dangani ma kebe hakarete العموم. Ho wonnan minne su ko manten ŋa, يشاءون, i kun ŋa ken munda. Ho wonnan minne ga da xanu, ken ni dangani ma kumandan kama ŋa. Wani yuru wal kanyen. Ho wonnan minne ga munda, ken su ko manten ni kun dangani. A ga kan pete ay o ni kanna. Wani hadamaran me ɲagana, a ra yitiren jogana na kutu. A ra yitiren jogana na kampa wal xati, a ni dangana a gilli ko ga noxon ŋa, عند ربهم, na giri gelli i kaman ŋa, a gilli kaman noxon ɲa. إذن kebe ga gilli Allah سبحانه وتعالى da ka. Ken be hakene ken ŋa, ken ta kutini, ken dumante ɲani. Ken panna Allah سبحانه وتعالى ti tugadun pillan ko nan dangani. Jahannama dunkon tan ko nan da aya jongaden ŋa, وهكذا arjanna dunkon xa gallen pay kene ke. A ti ذلك, ken koni ko be hakene ken ŋa, mana ken patangon taxu be haga ko nan da gelli, mu'minin golli sirɲanganon tugaden arjanna noxondi, هو, ken ŋa الفضل, ken ɲani patangon taxu ŋa, الكبير, patangon taxu kebe xoren ŋa ni, patangon taxu ta ke a kamma. Duna bannaxu kalle ŋa halle, a ra wa ɲaana kori ɲimme wa halle. Duna yonkinta kalle ŋa halle, a ra wa ɲaana watte gabe ɲimme wa halle. Duna garontaxu a ra wa ɲaana loxonde ŋa halle. Amma hube gani ke fasangontaxu ya, ke a ni fasangontaxun po xore ŋa naxa ken tadi, وهكذا nuxuru sammen ta noxon. يا أخي, ke arjanna be hay kene ke ya. Ay gonda yaxaren tusu ka humante, on xawana ke arjanna mu. Na sabu ɲamaniya, kanu ni hillo qiyaman kota. Imma an na ke arjanna kita an ta kida kite, imma an na imben kita an ta kembono, والعياذ بالله. Ke arjanna be hay kene kay, oy tafsir haqqi ga konni moxon be, وهكذا a da kana عبد الواحد بن زيد رحمه الله وغفر له. Kote ga gi taxu dingira ŋa, a ti jaman dangani, a ti ke taxu dingira be ha kene kay, kote wo o ɲere. An ga na na qissa ta gelli tafsir noxondo, o ga na ke tafsir be ko toxan kalla, tafsir haqqi, سورة التوبة. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. An na daga ke aya tafsirin pay, an ga ɲinat. Abdul Wahid bin Zaid, a ti ga ken dingira ya, i xusan taxada arjanna fin koni, ken da ni i ro jihadu ŋameya. I ga da arjanna fin ko, i da arjanna fin ko, ken noxondi, a xusan taxada ɲamarinde ɲa, nanti i na ayanu ɲugonu xara, i na ayanu hilli xara. Xaramana ɲugo xusan taxada ke aya xara. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. Xaramana ɲugo da ke aya xara. Nanti Allah subhanahu wa ta'ala a gagandi a xobondi gelli muminunun ŋa, i yonkinun ŋa, a di naburun ŋa, nanti na kun kiniya, a tugaden ni kanna ŋa nanti arjanna wi dangani. A ga da aya nun xara, lemine gano, xa ko tamido ko walla, ken xawara. Lemine kusanta ta dangani, a ti Abdul Wahid dangani, warni kene mina dani haben fati. وهكذا haben ga fati, ورثه أموالا كثيرة. Naburen haben ŋa, a da lemine ke xindi nabur gabe ya, a da nabur gabe toxo. Leminen ti Abdul Wahid dangani. A ti nke, An pay ga ra ke garande be xoni, nke ɲonkindin naabure nda ga ga Alla. Ke arjanna be hay ga xoni, ku do na ke arjanna kita. Abdul Wahid, a ta dangani, a ti lemine ke, a ti n ga todo konnanda, an ken ni lemine ɲe, an mu mala ko sini. Ka hallaqe, a ken kunte ɲani, ka hallaqe ŋa, a toxinte ɲani. Wa hakaza gajaŋe ŋa, gajaŋen xote ɲani. I nda jihadun konanda, ti xote, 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 xote ɲani. Ken ŋa, an ke ŋa, Alla nta toxo be dangani. Ŋa kan nan nan maxa toxo be dabarina lahiru ŋutu Allah subhanahu wa ta'ala dangani, an ga sagene kontono, timmande ɲana ti lahiru ke ya. Lemine ta dangani, wa hakaza, mu'arrikhina nun pankaŋa koni nanti lemine ke toxo ɲani Sa'id. Nanti lemine ke toxo ɲani Sa'id. Idan Sa'id ta Abdul Wahid dangani. A ti n ke na nda lahiru nda lemmaxu, na xobo nda lemmaxu. Na saxe kontono na ken xobo nda lemmaxu timmandi, na konto ke ŋa, ken digamen tari. Abdul Wahid, lemine ɲani ɲanki ŋa kiliya, xobo na nda bunkar na, inshallah. Abdul Wahid ti batin tan. I toxo ko duniya yi. Mi ga ra kotan ko ni ke kota fulana ya, on bugu an daga jihadun ŋa. Suxuba yogo ya, wa hakaza mu'arrikhina ni go wafaqa rahimahumullah wa ghafara lahum. I wa ko ni nanti, i bugu kota ɲa, telen kota ɲa. Tere hana be ga yingi, na li Abdul Wahid kamma, ken ni lemine ɲa. Kebe ga na naaburen ŋa, a da su kaw nan ten na faxa, Allah subhanahu wa ta'ala killen. Ma ganta hini gantanto. Siga ga te tay, a do gajanno kebe ga gajanna tay, a da inne ga na faxa be ga na jihadu ke noxoni ma kusi. Amma hube be ni naaburen kutte ŋa na dépassé jihadu ke noxoni. Ken biren ŋa Abdul Wahid ga da ŋari, a ti Sa'id da ŋani, a ti xobe ŋa an tono xoben noxon. Xobe ŋa xoben tabati. Ken biren ŋa i bugu nan daga jihadu ŋa. Wa hakaza ho ga ba ko ni nan ta ɲa, Rumun banŋe ne, saxe ga tun noxu be da Ruman. A ɲa Rum banŋe ke. I ga bugu nan daga no ŋa, i ga killendi, mi ga ni jihadu ndingira ŋa, lemine ke, a ya ni xidimana. Ay ku ɲimmeno xidimana, wa hakaza hube ga ni da banon xara kun xidimana. Lemine ke, inna tingindindi, a ya ga gelli yemmun fo hana ŋa. Inna yanqanden xa ɲaana ken ɲa moxo di, ho ga ni kirista wa su ko manten darno, ho ga ni fonnan xa ɲi, a hinne ɲaana ken su ko manten xa dangani. Rahimahullah wa ghafara lah. I toxo kundini. Ma kota goyi, kintiga ŋa lemine ŋa, a sumunte ɲani rahimahullah. A sumunte ɲani. A kan taxa ren ke ken kunneya. A ga ken ke, ka sallen manga tetenga. A ti wa shawqa lil a'ina'i al mardiya. Yanke xanuyen ŋa, yaxaru ɲaxa dunanten dangani, yaxare kebe gi kina dugandini ti duya. Yaxare ɲaxa dunanten dangani, yaxare kebe gi kina dugandini, an ga na tini go sa an ga dugune ta ɲan dangani yakkey, an ga na tini go sa gam an ga tana yakkeya. A ke digame kon. Maga giri. Ka falle man ta daga na ti man ga kan tera, an ga ina ke digame ko wa shawqahu lil a'na'i al mardiya. Ke ga kan mariya. A ta dangani, a ti ŋa digan bano konnanda, jella ŋa na katina ke ɲa ŋa hite moxon konnanda. A ti ken ni kanna ŋa, a ta min cuturan na ke ɲi mugundi makalle ŋa dinga. Wadi hada, walakin amma dingira min gono, o kullona de, tafsir haqiqa be o ga koye katta ken ta kullona de. Ken bire ŋa ti ŋa bano konnanda an min cuturi, ku be gan ke xibare, an nan maxa koni serendan do sura min gan kara. Mbiran ka go ma dungan na koni. Ken na lahidu muta dangani rahimahullah. A tin tangun do ŋa i bananta konni sereda. Ken bire ŋa, a joma kita a ga qissan konni. A tin ke, n ken ke ya. N ga ken ke dimma kebe, n da ŋari wuraxun noxondi. N ga ra kebe ŋari wuraxun noxondi. Ken ni yayi, hi kebe kay ken tengani. A ti mani ni ken ŋa? A ti n ke da wa ŋa lura o ndi, hi ga kan sinte ɲani siri, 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 siri. Ka palle munti, ta dan ke diga ŋa be, yala a ma ɲaxambi wa? Yala haqilan ɲangiron ntayi? Yala wa ma kuturon kon noxondi? A ti har bani min kita. Min pakre noxondi. A ti ku be ga ni ŋa wura kun noxondi, na ŋa ya, ken xote noxondi liyana gori ŋa. Liyana ke gari ŋa, a ti na ŋa ni, اذهب إلى الأعناء المرضية. Daga kati yaxare ŋa, arjanna horo yaxare, yaxare ke be yaxan punten kulle ŋa ni, a yaxan punten baxate ŋa ni, wa hakaza yaxarun duŋanten ŋa na gi kina duŋa din daga kati an xalle ŋen. I ta dangani, i ti mana ga gantare. Mana ga gani ke ayna al mardiya. Wa hakaza na minna. A ti dangani, a ken panŋe be hay kene ken ŋa daga kata ken panŋe. I giri daga. I ga daga, i da hanŋe gongani. Hanŋe ke jin panŋe ɲenen xa illante he. والله سبحانه وتعالى ga ti: مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن، أي غير متغير. I da ga da an hanŋe ke aya e mayla. Yinene ti, tinene ti, wo wonda minne saxa ɲenni moxo ɲa di, a din tiginti tiginte ɲani. I daga no. I ga daga no ŋa, i da ni, yaxarun ɲugonu, yaxarunu, ku ŋa sikki no ŋa. Mana ku ŋa sikki no ŋa, hanŋe kara ke ŋa. Ku be gani ku kusuya, a wi kamma gani yamban fo ŋa, yamban fo ko be i kera ganta ma o kutunu. Yamban fo be ga ku yaxaruya, i ranta ma o kutunu, a haram poronda gawenda gemuye. Walakin amma duna di, yamban fo ŋa na gabo moxo gori ta ŋari yongono. Wa hada, akramakumullah, sere su ya ke ŋa na ɲa, na ku gelli, kitin jambi ta da woni ta da ku ɲa yamban fo ŋa, an ga gelli nan ta no bugu ke, parce que an ti moxoni. Duna yamban fo hakke ɲa na ke ŋa. Wa hada, naam, a koro kita. Na ku gelli kitin jambi ta ma woni ta da ku ɲa yamban fo ŋa, an ga gelli na bugu ke. Parce que an ti moxoni, sere be gi du ma an ta ke ɲa. Walakin amma arjanna yuruwen kan ɲa ne rena. A wi kamma gelli yamban fo ŋa, yamban fo ke be, i kera ganta a ma an kutunu. I ga ni wori biranbe, i da ɲaxale ɲa ti ya, wa hakaza i ti dangani ɲaxali. Wa hakaza i ti hada zawjul aynai al mardiya. I ti aynai al mardiya, a ti na hay kene ke. I ti dangani assalamu alaykunna. Kise na ga kamma, i ga ga di dari. I ti afi kunna al aynau al mardiya. Yala aynau al mardiya, a wa ga kundi wa? Faqulna la, ya rabbi, ayi, i ta an to kudi. Nahnu khadamuha, i to kuna a xidimandaana ɲa. An ɲa ran to ku ga tiro do ke gemo be ro be di, o kuna gol ɲaŋano, ɲa xidimandaano ɲa no kuya. Wa imauha, a da a taranu ɲa no kuya. Famza amama. Danga nan daga kane, ayna al mardiya, an ga ɲi nan kane, o ku he. Ken bire ŋa, famadaytu amami, i ke dangi nan daga kane. O kan taxari, walla ke goya, gelle xati ŋa, ku be na ke walla ke ya, xati ke kundu, marso indigame, ho handa minne suhe. A ti men mayille, a ma marso, couleur mayille, ho handa minne. I ga ri ke walla ke ya, i da kusu ɲingonni siki walla ke ke kamma. I da kun ŋari kun xa, Allah subhanahu wa ta'ala kinindiya, gelli haram korenŋa. I ga ri ŋari i jarabi tiya. Ti haram korenŋa, a di gemme ŋa di sure, i jarabi tiya. I ga di ŋari ga ɲaxaminde ɲa tiya, wa hakaza, i di bismillah. I ti kebe hay kene kay, hada zawjul ayna al mardiya. I ti ayna al mardiya, a ti na hay kene kay. I ti kun xa dangani assalamu alaykunna, kite ŋa ra kamma. Afi kunna al ayna al mardiya, ayna al mardiya, ya ra wa kundiwa. I kun xa ra ti, alayka salam, ya wali Allah. I ti Allah wali Annabi sallam ma kuninde ŋan kamma. Nahnu khadamuha, o kuna gol ɲaŋano ɲe, wa imauha, a da tarano, fataqaddam amama. Danga nan daga kana ŋa ɲini no. Ken biren ŋa i dangi nan daga kaane. Ni ga ri wara xeera, lelli dolo n xaxay a wo sire. An nta sere su korona, an nta bakka moxo n nta, an nta ŋatini na ɲindi konpo mu maŋa. Wa hakaza, an nan ŋa ni hada ke ya di. Ke doro xara kunte, i da kusunnu ni sikki ken xa, kun xa, ken ŋa la xa kamma. I ga ri kunya, kun suru ŋa ni moxon be, haram pare ŋa ni moxon be, i yambante ŋa ni moxon be, i ga tan ku be ni mungu do kunŋa. Ku gomondi surondi haram parendi mungundi, i ga dangi ku be no ya. Ken biren ŋa, i ti kun xa dangani, "Assalamu alaykunna, afikunna al-ana'u al-mardiya?" I ti kun yille ŋa xa kamma, al-ana'u al-mardiya, a wa kundi wa? I kun xa wa ti dangani, o kuna golle ŋa na ɲi, a da a taranu, danga na daga kaane. I daga kaane gani. Mi ga ni wara kay gelli yagen xaraya. Saten tadi, sollen tadi. Wa hakaza ke sukara ɲaxaminte be ga xa maxa saxa ke diyamundi ken tadi. Ken biren ŋa, i kiɲeno ŋa. I ga kiɲeno ŋa, i ga ni howano ŋa, gelli tillite ŋa. I ga ni tillite bano, tillite ke gelli luli ŋa, tillite ke a kullu kulle ɲani, wa hakaza a gille ɲani kammo ŋa. Walakin tarixu ŋumu ɲigono, kun xatini a ri hono a yere, kun xara dangi nda kaane. Walakin amma ko ga do kebe yere, ken ti a ga ri dono, yaage ke wala ke ŋa, a da tillite go ŋa ri gelli lulu ŋa, tillite ke gilli gille ɲani, a kulle ɲana faran fara ɲani. A ga ri ke ŋa, a da ni tillite ke a ke ŋa, yaxarine wano ŋa, kusunne wano ŋa, a wa ken kamma gelli yamman ko ŋa, ko ke be ira kan ta ma futu. Ken xa ga ri ŋari, a di bisimilla, na ɲaxali na ɲatiya, a da gangunde ɲa gelli tillite ke noxon di. A ti, "Al-ayna'u al-mardiya, hada ba'luki." A ti, "Al-ayna'u al-mardiya, a kan kina ha kene tey bugandandi." Ken biren ŋa, ku be ga ni, i wo ke ya, a ti ken biren ŋa, i ro tillite ke noxon di. Mu'arrikhina ni go, rahimahumullah, kun na ti al-ayna'u al-mardiya, a bu ka tey, ken palla ta dangani, a kan bisimilla tillite noxon di, a ro lulun tillite ke noxon di. Ken biren ŋa i ro. I ga ro, i tinto tillite ke, ni ga ni na la noxon di. I ga ni hube ga ni al-ayna'u al-mardiya, a wa taxunu kaŋŋen lin kamma. Kaŋŋen mexellin, a kaŋŋen mexellin kamma, wa hakaza, a yammanten ni ti durun do yaqutun ŋa, wa hakaza a da tana, ya a to wa taxunu ken kamma. Yaxare ke i ga da ŋari, i jarabi tey, a ga haram kono be ra ga hala be. Wa hakaza, i kanu katta yaxare ke. Yaxare ke ti dangani, marhaba, yugo wa tanga, Alla ndingira ŋa, nke ya na an ɲaxe ŋa, nke ya na al-ayna'u al-mardiya, nke kina na ɲi. I me ra kani, i ga na yaxare ke ŋari ɲa moxo be. A ti konto du muɲini, ken ga na i tintayi, akramakumullah, ku de na yaxare ke raga na xandun tungu. I ga tinte na ti wa ke ɲaana, a ti dangani, a ti sigi hana. I ti mani ga, a ma ti ɲaxe ɲaana ŋa, an ti nani ŋa, ken bire ŋa kuma den na min naxa. A ti dangani, a ti sigi hana. Ŋarin taxu yonki ke ɲaanandi, duna yonki ɲaanandi. Duna yonki ŋondi ken ma ɲeme hana. Yere hay kene arjanna. Gelli Alla ga na ɲa, ay duna yonki ken ga buganda hati men ken a ɲa kane. Bon, i ta ba i ti ta ni kan na ka lini kan be, a ti len ta na man tuni ku to ba ye. A ti ga ken noxondi tanni, kan haradi, i ya o ku santarawunu. Wa ti ken bire ŋa, ke al-ayna'u al-mardiya be ya kene kay, sababu ti waxati ke ya, fo ku ina ke mundu na ke kita. Imama talan timmandi, konnu ku santaxa yingi kamma, konnu nu ten pay kene ke ŋarni. Nku santaxa gara fidi gada ɲakuntu, moxo suronden taxa di kitana, nku ani kitana, me xannu to kiyani. Lemine ŋa, a wa kafirin xannen carno, a ga don totina noxondi. A da wa me. A ti da konte bane hillo ma garni kabuya, lemine ta da tentu ko wanten kan. Taxundi i da ni ken na ɲimme. I da ni ken biren ŋa, i da a jogi ti kafanu no goren ŋa bakay, a wa ta aya gon tigente. I ga ri ga tiga mendi, i ta yani, هنيئا لك بالعيناء المرضية. Ɲaxa ɲan ken dangani ti عيناء المرضية ya. A da ti ken ti ɲa arjanna noxon ŋa, a da ti moxo ɲa arjanna noxon di, a ku kanta a di ya xoni. A ga di kapalle muku ŋa tanni ken na ɲa a ra nta diga wunu, a di sonen kini. A ga di sonen kini, kapalle ma ke da hanu nanti, a ga da layi be kina nanti ma ko ni to duranta wundi, a hay ga di timmandi kenne. A ga di sonen kini, kapalle man kuru. Kuta ga na ti mani na ti go heti. Ba sigi hana. A ti mani na ti go heti. I toxo kundu ɲa, i toxo kundu ɲa. Legine ŋa, ko ga ba ko be seda a tini, وشوقا للعيناء المرضية. Awa ke diga no konni, ma a diga ta ga nga tini haratin be, a ti لا إله إلا الله. Ayo sun ko san daga mu. Ken ko ta ɲimme su ya, a sumun te ɲa ni, a mi sumun kutu, kalle ɲa na sumun kutu. Sembere ŋa, a yonki ŋa buga haratin be, kapalle ma ke a haytene tey, a ga qissa ke konni. Abdullah ibn Zayd, o do ma konna ga da mujahid, jihad ɲa ŋa na ɲani, ken ɲa qissa ke konno dangani, kene mine be wunga sino tamlo kala koy, a ga ra bido ko febe ŋa, ken ɲa na arjanna munda, an talle ŋa ko do qissa ya. Ya akhi, Allah de bila wala hakim be tani ŋa maxa. An ɲa ga ma na ku tani ŋa maxa na Qur'ana kara. An ta anu ma na ku tani ŋa maxa na daga arlanu ŋa. An kitte ma na ku sahanden na ɲa maxa ken paxati ɲe. Ko do ŋa ken ta ŋa tare na ɲa maxa ken paxati ɲe. Ken bire ŋa ŋa lemina ŋa ken fay tani xore ɲa maxa ma duna ɲe bebe. A ga na be ga ŋa kaso ko ta faŋaniti. Ken xa ni, ni ken ta mu ŋa ŋa ma moxon tu wonne ta, a na ko santa ga danga ma. Wa hakaza, na ko ga di kalle, len ŋa ko kun ta wonte, kele ha kene kay, ha ga len nan fatiya. Idan, bi ikhtisar, ke arjanna be, Allah subhanahu wa ta'ala ha ga ra ko ra dangani, nanti والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات, kuma arjanna dingira surunye, arjanna na un dingira sura, dingira un to kunne renye, ken bire ŋa manna kumana, imanu ndo golli sunna ɲa ŋa ta temunda. Ya akhi, ke ayna wal mardiya da ay ga koni, kono de rangan tamunda ɲan kalle. Kono de rangan tamunda. Ko go de randa ko dan ma ko sanga munda ɲan kalle. Ken bire ŋa gollen fay kene ke imana do golli sunna ɲan. An ga na tanga tambuya, na ko a ko ono ŋa, an da badan kiɲanduya. Hinu kanu ŋa, an ga bakati no kunya ni Allah nta ke bateni ŋa kita. An ga to o ma Allah batte ŋa, o ma ni ŋa kita. Allah batte an ga na ni ŋa kita, ho o na tuma daga dinga Allah batte ŋa. Sukaran daga me, ya bin daga me, ho o nda bin ne. Lakin ka ala ta mune mani meya. Qur'ana xaranŋe Allah batte ɲeni. Soro kangara ga ta an kan mun kan da ya gen kinanga ya gen dinga ɲeni. An kan na xaranŋe ya gen mutuna kinanga an kan ningo ma ta wunu be fanonga. An na ya gen ni da muna muna manya kan jinunga baka. Idan sirri si ma nan ti ke ya ga mun ni ke ɲeni dawu. A ko tan na kan mundi. An na turi ko ɲa noxondi. Parce que an ken na ya go ni de na ko ni nan ta an na mu turi ko ɲa na. An kan mun kan noxondi. Walla ida wara den tina nga ngara wara den mina mun ti mani. An ta ga su ka kan ni mu ko ɲa ndi mun. An na ko turi ko la. Nka Qur'ana na na ta na an kan ni dondi ho na mun dondi. An na mu an na ni do su da nan. An mu ke do su da ka do su da su ga daga. Ken be wa walakin, ni wa na no ma, koy Ahmad bin Harb gara ko mo be, o ga ma kun ti wa ga do an ta baten di mo kita. Ahmad bin Harb, rahimahullah, a ti ken, a ti عبدت الله 50 سنة. I ke i da Allah batu 50 sine. فما وجدت حلاوة العبادة. 50 sine Allah batan ka, Allah batte ni ma ni moy kita. I wa salli ni go do su ga salli, i ga na ro mi kiden di mo honde i ga katu kundunye. Ko mo ga de ga kundunga. Anda ro mi kiden da ro ma tende, A ma buga mbani to mun ka na continue de ga, a do ma kan ten den ka be. Maka hete. Sanga Allah mbatte limuna, an ga ro misire ni mo ban ta ba ka kunduma. An pay ga daga salli, an pay ga daga an kama yembun da lemma, an tan nan kawa, an ga al hala kana mbugu. Walakin an tan numa man ke mun ku tan den yallo. An ga den mallaya na kunda, na kunda, na kunda. Salamu alaikum, Abu Bakar daga Abdul Ghani. Ken bire ŋa ti ke bate ma luman kita, tanxare sine, حتى تركت ثلاثة أشياء. I wa bate luman kita ma ɲinu sikano ŋa, i da kumpinu sikka toxono ni tana mutu ken paxati ɲani, i ga ra bate ŋa, i ga ra luman. Hanan ni kanna ŋa تركت رضا الناس. Buge ga ni soron buge buge ŋa i da ken toxono ŋa, حتى قدرت أن أتكلم بالحق. Ni ga kati i nan seheti tonŋu ŋa. Nan kaso i ni kan moxo, ti ga be wa ɲa, i na ti ga na ke ɲa kartan ma butu, i ga na ke ɲa kartan ma ɲa kundu. I da eren fana kati. Soron ni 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 i da ken toxono ŋa. Alla ni i na ke bana ya ga murnu. Ya ga to ga ma ya ba ga ma ina ɲa. To ga ma la ta ga ma ina toxono ŋa. Ka sere ga da hagene men tani na ni ga be wa ɲa na. Alla ni ya ha. Sere ga da hagene ta ga da toxono ŋa. Alla ni na ti ken ŋa. أضرب لكم مثلا. Ko a ga soro ni gonu ŋa lo da ta o me kamma. Sigar tin ta mutu. Inta sigar tin ni. Nxa i baana ga kidini ko i ga ra te kumpa tanni fanni, a na regendi. An ga ra a toxo na ra toxo ni ɲamu, an na liŋe ti ken ŋa. Walla an na soro do ŋari, an da yi sunna gumun naxa, a ni ra mun ŋa ndi ni ɲa sunna ŋa, xa an da bugu sunna gumun naxa, a ga na kampa na tegenen kamma. Kuda toxo no te Allah, soro ni ŋure. Walla an na soro do ŋari, an da sunna gumun maxa, sunna ga ti o na minne, a ke ɲaana. Sunna ho ga ta gemme sunna gumun ŋa ken toxono. Amma an ga na yimme baane ɲi kandi, ken ɲa tana. Idan, tere be ga ken ɲa moxo, dan ken lanta tene ti toŋun ŋa. A ti soro mini mure, i da ke a toxono ŋa, ken be ŋa i katina toŋun koni. Wa hakaza, har an ga ta ni ko an ɲi, an ga ta ni soro ko an ni muru, an lanta toŋun koni. Parce que an ga na ken na toŋu ka, an na ti ke banna ma butu, ken ka ga na butu, an wa gollun tara kitte. An ken ka killun na kuɲa kamma, ma tu ga Alla kamma. Ken ma ŋa ni ken toŋu toxo ma de. Ŋa ke toŋu ko ke ma to fulana ma butu. Ken ka ga na butu an killun na kamma. An ken ni ken toŋu toxo ma de. Nka, nta karata ni mun mu na Allah subhanahu wa ta'ala dunya ɲa murno na toŋu ko niya. Karata ga na butu a wara ga ba butu ga ba ren ken. Idan, soron di munu me, mara ke ɲa de munu de. Ko an ga soro gonu ŋa, an ga na bate ko, ko sellu ŋo kuda la. O kan na soro ŋa. O ra ti kanu Alla ye. Alla ni munu ma sere ni munu. Idan, kuda ga ni soron ni munu ŋa, soron ni munu, تركت رضا الناس, soron ni munu ŋa, i da ken to ŋa, حتى قدرت أن أتكلم بالحق. Ni ga katni nan ti heti to ŋa. Ken ho hanana. Tillandin ni kannanga, وتركت صحبة الفاسقين. Hube gani fasiqunu ŋa, i da kun xa ka palle maru ŋa, i da ken toxono ŋa, حتى وجدت صحبة الصالحين. Mi ga soro surun ka palle maru, mi ga ken kitta. I do fasiqunu do ga ni do me, kun ka palle maru ŋa, i da ken toxono ŋa. Fasiki, o da ko ni hillo ani, botunde ar hogore. A hogore da ma butino ku donu gani fasikinu ma, kun ka palle ma ku da ten tu ko nganten to ko ŋa. Min ga katinu ku donu gani soro sunna ka palle ma. Ena, an ga na mun dan nan tiro, an do soro suru ko ani dome. Ken ŋa na Alla haare sallallahu alaihi wasallam, a ti المرء على دين خليله, hadamarenme sirande a ni xalandinda ɲa kamma. Wali an ta jalabata mun batana ɲanante. Nke ni tawhidi ngume ya wala wa gemme wa. O ga ta ro ka ga na jilli. Nta ti mun baten to ma ran kala ti jinduro nan ta ɲana kundo, ala kundo, ala kundo. O ga janna wa kan tini me. Salla ni ya ti men tera ni ti de an ta ngara mun batana. O ga gemme wa. Idan, an do sere be ga do me, an do ken ɲa ni diine, an do sere ga diine, an do ga no kudan kada no ɲe. Idan, hube ga ni soro surun ka palle ma ŋa, mo na ken ɲa re mo wa. Sere sira ti ken kinendi, A kitte bannandi, a kitte tuwanandi, a kitte seren, sere kebe ga ma xara yinme, sere siren ken ni sere siren, a kitte kusudi. Idan sere siren ga palle ma, a ya ga muru no kuntu su ko mantenga. Xare sallallahu alaihi wasallam a ti, "Awsaqu ura al-iman," lemon ka hunni mun po ko tengani kebe ya, a ko ko tengani kebe ya, al-muwalatu fillah. Na bi sallan ma gunya Allah, da ngani siren kanna, na nya bi sallan ma ya, Allah ya bi sallan ma ngati Allah, na bun xibare hin man ka xibare wo. Wal mu'adatu fillah. Wa hakada qulna lamma yuqa an ya Allah, da ngani siren konni, an ya Allah konni Allah xibare ne. Wal hubbu fillah, xaron xa ga ɲa Allah, da ŋa na sere kanna, Allah xanu Allah di. Wa hakada wal bughdu fillah azza wa jal. An ga na sere ko di ga ga, Allah ko nan bute Allah subhanahu wa ta'ala. Ke hadisa be hasan ke muhaddis al Adam Muhammad Nasiruddin al Albani, a da ɲa hasan ŋa no ko, wa hakada ga ɲa sahih ŋa no ko. Idan bi ikhtisar, hillanda ku be ga fatihu ŋa, i da kun kapalle maxu ŋa, i da ken toxono ŋa, ma i ga soro bu fasiqun kapalle maxu toxono, mi ga ni soro surun kapalle maxu ŋa, mi ga ya ken kita. Wa taraktu halawata dunya, duna duna xa ga i da ken xa ga toxono ŋa, hatta wajadtu halawata al-akhirah. Mana xarandinŋe i ga ni ken kita. Kebe ga ni duwandinŋe i da ken toxono, mi ga ni la xarandinŋe kita. Kutti kira kunya bera mbaya batel linŋen kita. Soron linŋen munge i da ken toxono ŋa. Wa hakada fasiqun kapalle maxu i da ken toxono ŋa. Wa hakada duna linŋe i da kun toxono, i ga da ku toxono ŋa, ni tay nin kita bera mbaya ni ga da batel linŋen kita. Idan sallan bate be hakene kay, Allah nta sallen linŋen kita, Allah nta sunen linŋen kita, Allah nta hiju linŋen kita, jakka buganda Allah nta linŋen kita, na sumpunto na Allah nta linŋen kita, ma ku hinu sikka annabi wuro xoto kun kitandi, ku hinu sikki be ga nta xawandi xa na kun xata kembere ŋa nan batel linŋen kita. Ya Rabbi, arno su ko mante ŋa hanan ci won. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا، نزد له فيها حسنا، إن الله غفور شكور. Allah subhanahu wa ta'ala ti, zalika, ken nimisi wasande be hay kene ke yi, i ga da ko na ga da ŋa ni aya hana ke di gella arjanda dun kon tuga de ŋa, ya Rabbi, arno ke hiya. Alladhi, ken ɲa ni ho ŋa, ko ke be, yubashiru Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ga nimisi wasande na ɲaxalindi, ibada, a komon ŋa. Nxa a komon tu ko manten pede, alladhina, yemmu ku benu, amanu, i ga tonŋundi, wa amilu, i ga golli xadi, al a'mala, gollun ŋa, as-salihati, gollu ku benu sirungani. Ken fama Allah subhanahu wa ta'ala faren na ŋa na alayhi salatu wassalam, qul, fare Muhammad alayhi salatu wassalam, an ken nanti an toro ku dangani, Quraysinun dangani, la as'alukum, n ke nta ku ɲaagana, alayhi, harin na uka kiɲanden kamma, ajra, tugadoya. N ga ke harin na ube kiɲandina xayi, nta ɲaagana ke harin na u kiɲanden kamma tugadoya. Illa al-mawaddata, ma ga nta ti xanuyen ŋa, fil qurba, marintintaxun di. Ma ga nta a ga marintinte ɲaani ŋa, ŋa muna ga maxa, a ga nin xanu ti marintintaxu ke, a ga nin deema ŋa golle ke be kamma, gella a ga nin deema a ga toran maxa kiɲa, sumpu ke be gona. Wa hakada ke tafsiri, mawaddata fil qurba, o anna ayanu faydan, insha Allah, kayna soxi gaben. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala ti, wa man yaqtarif, al-iqtiraf, al-iktisab. Yemme be ga na ɲamondi nan golli, hasanatan, ho siren ŋa, nazid, o ko wa didindini, lahu, a kamandan ŋa ni, fiha, a di, husna, ho sireya. Yemme be ga na ho siren ŋa, a ga na ken ɲa dabari, wa didindini a danŋa ni ken di ho sireya. A na ho siri baane danŋa na ɲa 10 ya, O na ɲa kamo ɲeriya, o na du ken ɲimme na ɲa woy, kube ga mpungu ken ti ko mantenga. إن الله, haqiqa Allah subhanahu wa ta'ala, غفور, xafarana ɲani, شكور, kufandana ɲani. Awa ma ga ti yemme be ga na golli siren dabari, i wa jidinde ɲana kamandangani, a da nton golli sire di golli sire ya. Kota dangan e, a ta ga na ken ɲa i golli burun xa, a ti إن الله غفور, Allah ni xafarana yanpana ɲani. Wata dangani, a na ta gana ku garaniya, a ti شكور, ku fe tun ka ɲani, Allah subhanahu wa ta'ala, ku fe tun ka ɲani, mu'minun ŋa ku fana, وهكذا, a ten kani ku fanda na ɲa mu'minun dangani. A ku fanden de kan nangani, tugati aljanna ya, ya Rabbi, arno tugade ɲa kenga. Kembere ŋa doken te wa duwani, a di didin hosreya. Allah subhanahu wa ta'ala a gelle aya ke fayda goya, nanti janka ɲaxalinde ken nan xawa, sere ga na xeerin kita na ɲaxalindi ken cire ɲani. البشارة, ɲaxalinde, fi gari, ti kan nanga, na seren xibari to ŋa ho ko de a ga ɲaxalindi tay. Mani ni ga na guri nanti البشارة, ndo ma ko na ada, مأخوذ من البشرة. Wani hadamaren fi gari, an ga na ɲaxalindi, ɲaxali ke harame ne ŋa ma ke ha bangen minna a hate. Seren ta wun ta an ga na ro kundu na kusanta wa ho siren ko na da. An ga na ɲaxalindi ho siren ne. Ha a ga ni ne ne ɲilla an ga na ye so ke an ga tuna da ga ɲaxali ma ga ma ɲaxali. A ga a ga na so ga a ga na tuna da ga an ga tuna di ɲammo. Kembe na kebe ga na ko nan dangani an ye so ke ga ko kan ta ga na ille be tay. E ko kan ta ga di البشارة, hatante ɲillandi ho, mana hatante ɲillandi xibare. Walakin min kulli bara wana mana ni kannanga, kenna kafirnu ŋa na istihza ɲa ti ya, وهكذا min kanundi ŋa ko Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, فبشرهم بعذاب أليم. Idan Allah subhanahu wa ta'ala gelle aya ni goya, nanti janka Allah subhanahu wa ta'ala, a wi ko mo ŋa wa kunya ga dindin. Wa ma ati ذلك الذي يبشر الله عباده. Allah subhanahu wa ta'ala a wi ko mo ŋa a wa kunya ga dindin. وهكذا gelle aya fayda goya, nanti ta ga hontu su ko manten Allah subhanahu wa ta'ala ko menye. Lemmen ta maxa koyi, ni ɲaxa kawo ŋa ra ko moxon be nanti, malikanu na ɲaxaru ɲayi, وهكذا lemmen ta maxa o nasaranu ŋa ra ko moxon be, nanti Isa alayhi salatu wassalam a ren me ɲani, وهكذا lemmen ta maxa ko yahudunu ŋa ra ko moxon be nanti Uzairu ni a ren me ɲani, وهكذا lemmen ta maxa ko jatanto ku be nu ga bara titunŋa, i ga ra lemmun tabatinda dangani ti kawon tanaya. A su ko manten ni kannanga a ko me ɲeni. وهكذا gelle aya fara men ti ken ni to sanu be a kere tay. Anda ko ma ɲaxali hana de a kamantuwa. Ni to a kare tana ko ni ganani ku be ni jitu ni ra kitiya. Hana ni kannanga الإيمان, wonde, hillandi ni kannanga العمل الصالح, golli sire. Ati الذين آمنوا وعملوا الصالحات. وهكذا gelle aya fara goya, nanti Allah subhanahu wa ta'ala da faren ɲamari, nanti faren na koni, i soro ku dangan kengani Qurayshi soron ŋa, nanti i ga sebe siɲandini ya gelli maniya, gelli farandaxu ya, in ta tugabe ɲuriniya. قل لا أسألكم عليه أجرا. Faren na bangandi dangani i ke in ta tugabe ɲuriniya. وهكذا ko faran tu su ko manten su tunnandi kay, in ta tugabe ɲurini i gollundi. I ga tiɲande be ya ke fara na ke ɲinne, ke farunta tugabe ɲurini ken noxondi. إلا المودة, ma nan ta xanuyen ŋa, في القربى, ma nan tintaxundi kembire ŋa, ŋa ken koni ɲurnaxe. إلا المودة في القربى، على كل حال، sawaba ŋa ken mangante ɲani. ولكن أما هو المسلمون رحمهم الله، إلى سوغ غني. Hana ni kana wa ko Sha'bi ga ra ko mo wonde ana tana, na muga Abdullah bin Abbas maxa, وهكذا Mujahid ga ra ko, Qatada ga ko, Ikrima ga ko, وهكذا Abu Malik ga ko, Suddi ga ko, Dhahhak bin Zayd ga ra ko ni abi tana, nanti إلا المودة في القربى, amana ni kanna ŋa, maganta marin tintaxu sere ginda na, na ɲagana sikan marin tintaxu tanunga aganin kanu. Aganin kanu o tullo dina ke noxondi, gelle o daga o tugama o dina ke noxondi, aga kuɲa bawo aga na ɲa, A ga na hera ɲa a toran maxa kiɲe ŋa. Idan kusu ko man tan ta mana mi kallanga illa al mawaddata fil qurba, ma ganta xawe ŋa tinko ni mara mari tinta wondi. Nda a ga tinta noxondi, belli a ga nta muslima o ke noxondi, a ga duro o to toma en tinta o sey, a ga toran maxa kiɲe ŋa, a ga na a ga toran ken tigi. Warna ka bo ni maniya, sere mare men ga na ho ɲa ŋa, ko ɲa digin ta dina ta wande na ɲa ŋa. Masalan, sere ga ra ɲa na ta kundu, nke na giri na wo do ɲa nta ay ni himme. An ta di kay, siri moxo siri. Walakin, amma ay ni himme sere ga na ho ɲa, an ga na ni ken ŋa di ka dina ta sere ga be. Wala a sabu ni maniya, ay ni sere ga na ho ɲa, ken ŋa soro kutun aya ga ɲa. Awa soro kutun ta gondine ya. An ni mesere ŋa na noxota, an ɲa dingira noxonden dangani. Do suna noxona kita. Wa ni dangari, i ga kawan to ko san soro kube kun ŋa ranga. Wa hakaza, i ga kawa kan na ŋa san soro kube da ko i ga ko wanda min ɲa ŋa to no. Kembere ŋa, illa al mawaddata fil qurba, o kusu ga ra ko moxon be, karenti Quraysi dangani, nta ga tirni ho tane ma banta, a xa na kanu min dangani, maran tinta ko ni gella ga ma o dina ko noxondi, a wara ko ya a tenti biti batum magandi ngani. Ken ɲa ni fare sallallahu alaihi wasallam, a ga ma wari a ko noxondi, kebe ko ɲa wunda ŋa ko wa kamma, ma Allah subhanahu wa ta'ala da ken killi ti ko ɲa, na ha ken da ko jen tu ko man ton ko dangani. Nanti tabbat yada abi lahabin wa tabba. Na to amu ŋa ɲa kanda kamma. Kafirun tana ɲi hu be ni do ko Abu Lahabi ganta bana. Walakin amma a ken be fare ŋa tinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ga tare ŋa fare to Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala kafirun na ga ho bure ɲe. Nka a ma kun kirti to ŋa na tora ni ma ya kandi kibare ni. A da Abu Lahab, a da bana kirti to ŋa na yanga katende to dangani na kibare ti mo ko da. Har hu be ga na ya kenga. Ken ka do ho bure ɲa, ka ma sere ko fat. Atu wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. A da xibaare ɲa koy. Walakin amma yugo gere Abu Lahab ya, a ma toxo no. A da toxo no ɲa ko. Sere ɲa sere no ɲa ko ten kamma, a sere ɲa karna Qur'ana di nan ti ke be hakene ta diniya. Fa ya laha min khasra. An ga sere no ɲa ko ten kamma, an ta wona di, awa ni na xarne tan toxo ŋa nanti an dina an palati, an xibaaren ta ko ni everything, an ga na dugunu kusu, Qur'ana ko daga ke toxo ke a xibaaren. Sora ni wa kene ke a xibaaren kamma. A ke dina halakiya, ya bo ke dina halakiya. Ya na kata dangini ke di. Demi dina di. Har duna di sasa, kan di sasa, jikku go ŋa ti ka riba i ga na ka hakene ke. An ni ŋa ta wa. Ha? Ma, ndo ma ko na ga nan ti sere ni ba ni riba i gene. A ga riba i gene. Ko to ga gani, ay le ni ma le ni ga ra hay wa ko da ka ti do sange ngane. Ba ne ti riba i ga na ta kene nga. Rini. A ti ngama. An ni ko on gundo, an da har le ni ka yi ni kan kam ni gundo tu borto le ni ngani. Ara ga tu ni na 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 to ni. Na le islam ba ko no. A ga boni surun na bar hatim be, ko to go ga arin ten kadi, lewni ngara hawna, i ti sere sura Allah ta na golli sun ɲa na ke kele da ni riba i ga na ga tubi, ay hakene ke ngari. Aw ga da aw, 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 atin kamanda ke ga ɲa Allah tubi lewni ka ga kamandi ke bundon borta lewni ɲa da. Aw ga di ke ni ka ga lewni kamma. Ala kulli hal, riba i ge o fa ko abbe ɲeni, riba i ga na ɲugo, an ɲa aw riba i ge banna ɲeni, walakin muradi riba i ga na ɲeni. A ga kara i ga ga buru, i ga ga buru, ti den ɲa maka kabura ŋa kondu. Ti den ɲa maka kabura, te te na. I ga na moxon tu su ko mantendi, na kara ŋa ne kuri ga mu wa Qur'an karna, wa ga mu ɲana, wa ho na min ɲana. To ŋa ma tele wa yi tele ndo ndo ho na min na ho ko riya itin. Oho. I ga tame go gura, a ti ga kebe konne, a ta ŋa commerce ɲa te, a ba te ga ra tamballe mun kiri, a ta mun ko kubenu, kubenu ta mun ga de giri. De giri. A ti ka ga jikku kune, i ti riba i ga na ɲa, a ta ŋa yam pana maxa. Tamballe mun do ra yam pana maxa. I su ko man te ŋa dunya nan ti yam pana maxa, ti don kutu kutte ŋa di kaman naxa. Ke hasana ya na kata bisime be ga bango ko na hu be ga ten kamma ya na ko a ten moxon tuwa. Bixtisar, digamen killen na maxa yille, ku be ga ni marentinte na marentinte, ken ŋa na ho burunne ɲaŋa, ken nan kamma tampo burene. Parce que duna fara xello ranga, duna su kilina ŋa kita mene terenta ta wana. Idan illa al mawaddata fil qurba, mufassiruna num fana ŋa, kunna ɲa ke ay. Wadi kebe hakene ke, gella gane fare alayhi salatu wasalam, anta i ɲa gana tugade ya, nkama ganta duna gana kebe ya, ken ɲa, maganta i ra xanu ɲa, marantintaxu noxondi kattiya, i maxa towa tiɲa, ke xa fi tuganeya. Wani haqqe fanna ko ga hammarantintu nan xanu, an ga ken munduna, ken be ti tuganeya, wa hakada ken be ti nan tanda ho ɲa ga barani. Hillandinni ke be, illa al mawaddata fil qurba, mufassiruna rahimahumullah, kun xa ga daga do kannanga, ko Sa'id ibn Jubair, wa hakada Amr ibn Shu'aib, wa hakada Aba Ali ibn al-Husayn, aro kuntana kunta amana ni kannanga, qul anta nanti la as'alukum, nken taxa kuɲagana, alayhi, har na wuta kiɲannen kamma, ajra, darajeya, illa al-mawaddata, maganta ti xanuyenga, fil qurba, marentinto, ndi mana marentinto maganta xano kun xanu. Nda a ɲagana kebe muminu ken ni kannanga, ken ni an ke marentintu ntoro ana kun xanu, na ke bani amuruna xa maxa, kamanen tere toro. Wadih hada. Illa al mawaddata, maganta xanuyenga, fil qurba, marentintundi, maganta wo tana muruna maganta marentintu ku, ana kun xanu, mbiranten nin karanten su ko mante. Idan, mufassiruna ni rahimahumullah, ti kandi bunu, kun xarati, amana ni kanna ko Hasanu gara ko moxon be, nta a ɲagana hotana ya, illa al mawaddata, maganta ti xanuyenga, fil qurba, tintoyindi. Mana nta a ɲagana hoya, maganta a ga na tintoy ɲa katta Allah subhanahu wa ta'ala, a ga na xanuye ɲa katta Allah subhanahu wa ta'ala. Warni nan toxo, an ga ra tinto gollu ɲa katta Allah subhanahu wa ta'ala, a wa an xanna. Idan maganta a ga na xanuye ɲa muru, a ra tinto gollundi katta Allah subhanahu wa ta'ala, kulla fasal kullu. Illa al mawaddata, maganta a ga na xanuye ɲa mundu, fil qurba, tinto gollundi katta Allah subhanahu wa ta'ala. I kun xallen maxa mana ni kanna ŋa ga ɲagana woya, maganta a ga na gollu gona dabari, gollu kubenu ga a tinto minale kudo Allah na ga xanu. Mana a ga kun ɲimmenu xara Allah xanu ŋa xara ken ɲa muru Allah na ga xanu. Allah ga ga xanna ti kebe ya ken ni kanna ŋa, gollu benu ga a tinto mina gani gollu suru ŋa xara kun dabara wa ga xanna. Wadihu, sikkandu gumun daga do ken, naxatandu gumu, kunti illa al mawaddata qurba, maganta ga ɲagana hohoya, illa al mawaddata, maganta xanuyenga, fil qurba, marentintundi, nta ga ɲagana hohoya, ma muminu, a ga ɲagana sunko, a ga na me xanu, nda ga ɲagana ke baneya. Idan, i kun maxa mana ni kanna ŋa, farenti muminu nta ga ɲagana hotana de, a ga lemenu muminu duro, a ga sumpuran ko, a ga na me xanu, a ga daga sumpu, a ga na me xanu. Idan, tafsir nu ɲamani me sasa naxato. Hanan gumunti illa al mawaddata fil qurba, faren ɲa nti i soron na ŋa ni kemene Quraysh ya, nta ga ɲagana hohoya maganta ti, a ga na xanuye ɲa fil qurba, marentintaxundi. Marentintaxu be ginda ga na ga xadin xanu ti ken sababu ŋa ga tura maxa kini ŋa. Waxiyo, hillandu gumu xata mana ni kanna ŋa, illa al mawaddata fil qurba, maganta marentinto a ga na kun xanu muminu na ke bane a muruna ga. Sikkandu gumunti, illa al mawaddata fil qurba, nta ga ɲagana hoho nan maganta, a ga na xanu muru katta Allah subhanahu wa ta'ala, nka xanu teti teti kanna ŋa, gollu benu ga ga tinto min katta Allah gelli bato no kunyan ti kalla ga ga xanna, xara kun gollu dabari kudo Allah na ga xanu. Naxatandu gumunti, illa al mawaddata fil qurba, maganta xanuyenga a ra tintondi, mana a ga benu ga sumpu muminu, xara xanuye ɲa ga do mena xara ga sumpuran ko hatta ga na me xanu na ga ɲagana ke bane. Wadih hada. A ga muminu sumpun ga ga ke be do mena xara, xara me xanu ti ken sumpuya, na ga ɲagana ta ken ta tugale muru. Idan digamu na ga o di mai, a to kanna ŋa, kanna xara ni ho faranten ŋa. Ho faranten ŋa ni kebe wala ilmu inda Allah. Tuwabun na Alla dangani ken niya digan fana. Qul, kare Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an ken nanti, la as'alukum, n ken ta xa ɲaagana, alayhi, ke fa ɲaagate tiɲanden kamma, ajra, muso ya, n ta muso muruna xa yi. Illa al-mawaddata, ma ga nta xanuyen ŋa, fil qurba, a tintoye ke dinna ken baane muruna xa yi n toro. N da a tinto mara ma o kebe ginda ga naxa, n ga kebe muruna ken ɲa, a ga ni n xanu ti ken maren tintaxu sabun ŋa, a ga tullo dinan di, gella ga ma ro dinan da ga na a du tigi ta a toran ba tinna. Wa hada, idan as-sahih, ho fa an tenni kannanga, tenni ho hana kay wa hakada Qur'an zahiru, a do ken ɲa. Idan fare sallallahu alaihi wasallam, a he ga na kebe muru yere, nanti ya kebe muru ni soro maxa ken niya, i ni xanu, maren tintaxu ndi, maren tintaxu kebe di dina ba. I maxa tora kiniya. Kono de Alla munda mare mun nan toro. Kono de Alla munda na mare me toro gelli mumini ga nan. Ken biren ŋa horo ga ni islamiya, mumini ŋa na ŋa, a tara an da mare ko kunna me xanuwa. A tara i na xanuwa, a tara an xani xanuwa. Gelli ga ga ni mumini ne ko amugo. I ga ga ni islami haqiqa ni ne ko amugo, xa tara an dumuwa. Wandi, hube ga nan tumbu ke Allah subhanahu wa ta'ala da ken ɲa. An na ga Allah subhanahu wa ta'ala no ɲa marna bara timaniya tumbu tonne. Wa hakaza, hari hinu ku be ma ga di ko ni Suratul Baqara di, a da ko na no gondu kunden dingira an ga ko ngale kebe ya. Allah subhanahu wa ta'ala ti, ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى. Ken palle a ra kuten ne fay. Allah subhanahu wa ta'ala ti, ليس البر، أولا البر. Birru, a kunen ni kanna. Albirru, Arabun xannen lugandi, a kunen ni الخير الكثير, xeeri gabe. Arabun xannen ŋa tin ta da wani albirru, xeeri gabe. الخير الكثير, albirru. Wa hakaza, i wa ta do ɲaana min ga mani albarru. ضد البحر, hangen tay me timani albar. Wa hube gal doma tay, ayu wante ni tandu wa ite to abunna nani, ala doron ta abunna nani kutanti albar. Doma. Wa ayu wante ken pada maramme, an gan dire to ko man te ɲaana doma ke kamma, li den tankita. Hara gane jike kan tuwe to kabeya. Idan kami gati, doma ndangani albar. Wa hakada qala Allah subhanahu wa ta'ala, a gari a toxo nun kaxadi. إنا كنا ندعوه من قبل إنه هو البر. سورة الطور. Idan Allah subhanahu wa ta'ala toxo nubani, nkaye amara ni kannanga, البر o na ti اسم جامع لكل الخير. Toxo a be toxo na ga ne xeerin tu ko ma tendagani. Toxo ga xeeri wa ni tendagani البر. ولكل طاعة, bato su ko ma tendagani na ra kenga tenni maya nanti البر. وهكذا وقرب يتقرب بها إلى خالقه عز وجل. A da Allah ra tinto subhana, an ga tinto kata Allah subhanahu wa ta'ala, wa tinto su ko den nangane البر. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ti ke sura, ke aya do gara kara ba ali, ليس البر. Allah subhanahu wa ta'ala ti xeeri gabe ma ɲa, wala batiya ma ɲa, أن تولوا وجوهكم, a dina ga ya ya ken do koy, قبل المشرق, ken bugu ran bangena, والمغرب, a do ken ran bangena, batiya ma ɲa ken bariya. Wani ke aya ga ya kana na tunde, ken da ni ini sa ni ka ta Baitul Maqdis ta. Allah subhanahu wa ta'ala da ɲamare ɲa, nan ti ni jonko Alkaaba bangena. Islam ni ga jonko Alkaaba bangena, harati be me ya, digana ga bangu ni ne me ya, ko ndo digana ga me. Allah subhanahu wa ta'ala ke aya kan ni ken farati ni, ken bire na ti digana ke be ga mara, o na jonko ni jowa, sa do be jonko do, na kunna ya kundu. Allah subhanahu wa ta'ala ti xeeri gabe ndo batiye ma ɲa, an nan jonko timba kan bangena wala hay kan nan banke ba ne ti batiye nga. Wa hakaza batiye mpa diganta ti ke nga. Wani kebe gani jonko yenga, galli an ga na ɲa ɲamaru ɲa kamma batiye ɲan. Nxa na mani Alla ɲamaru kamma, an ta ni bateya. A ɲaana maxa kuten do torande. Ku be ga ne sami na ga do ko ay kawa banenga, a ɲa maxa batenga. Nxa ke be ne sami na ga an palla fare ka ba ɲa maxa maniya, a ɲa maxa toren ta undo ngai ta undo to dina, a ɲa maxa kuten ne, wa haka a ɲa maxa junubu ne. Ken bire Allah subhanahu wa ta'ala ti, baten do xeeri walla maɲa, a ga na ra jonko i timba kan bangenga, walla kan kan bangenga ayi. Ken fana ti walakinna albirra, amma baten do xeeri gabe ngani ke be ya, a hanu kunja ke daga. Ken bire ŋa man amana, haxa ti ta be nteno, ken ga re, walakinna albirra, ke be hatene ke, mufassiruna rahimahumullah, ila men so ke jaga nden da tafsir ni kata diga musikiya, walakin haxa ti ta ga tinto. Allah subhanahu wa ta'ala ti, baten do xeeri gabe ni kan ŋa, man amana, ho hana, yemme ke be ga toŋondi, birru man aman, yemme ke be ga toŋondi billahi, ti Alla ya baten do xeeri gabe ŋa, ken ni ken golle ɲa, a ri jaate daga. Hana ni kan ŋa, al imanu billah, nan toŋondi ti Alla. Man amana, yemme ke be ga toŋondi billahi, ti Alla ya. Ken fana ti himma ni kan ŋa, wal yawmil akhir, a do kota lagare. Ke be ga toŋondi ti laxara kote, wari kotan ta halle. Ken fana ti wal malaika, a do malikanu, yemme ke be ga toŋondi ti malikanu ŋa. Ken fana ti ɲani wal kitabi de, a do kitabu, al kitab jinsi ɲenere, an ga ran ti Qur'ana bariya, Allah subhanahu wa ta'ala ga hoyan kandi gani kitabu ya ko man tenga no wan. A do kitabu ŋa, ken fana ti mani, wan nabiyina, a do annabi ɲimmu. A do annabi ɲimmu, hakada kayfa ya ŋa woni. Idan ke be hakada kay, a hagara, a tare ni imam ne men ka ron wonde manum tummi hagara ka ken woni. Ko na ti tummu ka go haga ko wa na ti man amana billahi ken bariya. Wal yawmil akhir ken mariya hillo. Wal malaika tiko. Wal kitab nato. Wan nabiyina ken man mandiya. Karabo ngora ti karabo na ko ka ti tummu. Faren xa ti sallallahu alaihi wasallam, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. O ra kena ayan xa noxon. لأن الكتاب دال عليه. A ga ti wal kitabu a kute ɲan xayren. Wawo. A ga ti wal kitabu noxu be, wa kute xa na yan xa noxu ŋa, ken ɲa ni ke aya da ke jonŋa ya ga mani ɲa, ke be ga ni baten gonnu ŋa, nan ka won gondo ŋa, a di ti musu ko mane. Ken bire ŋa, ku ka di be ha kere ka ga ko ni o ti tumundi no, wa ta ga ti wal kitab. Allah subhanahu wa ta'ala ga baten pari ga ni me de ta ya da ngani. Yemme be ga na tumundi ku karagiya, ken kamane, a hagara joma birrun fil aqida. Wani aya ka tamanni sikwa. Birrun fil aqida, birrun fil amal, birrun fil khulq. Hi sorontaxu aqida ndi tawhidi ndi. Hi sorontaxu gollen noxondi. Hi sorontaxu tage jikku noxondi aya ka kuɲa konno dangani. Idan, groupe haram fay kere watini ke dangani, birrun fil aqida. Hi sorontaxu aqida ni mana tawhidi ndi. Tawhidi de sonno men ngan xawa tappa, ɲamen ngan xawa digamu te, suhunu ngan xawa gollini. Idan, guben da to woni tuku karge ya tumundin kanna ara kuti oti wal kitabu ta wono gondi, ke kamanya baten ni baten nan ka kamanya mere kutu ngano. Ken pala timani, wa atal mala. Sa to ha gama mani di, birrun fil amal, yi so anta on do khairi nyangolundi. Ken pala ti, wa atal mala. A saage ga di a ra naaburen kini, ala hubbihi, naabure ke xannen kamma katta ken ŋa. Hada al-mufassirun rahimahumullah, i ga na me soxo nanti a ra mudafun ila fa'ilihi wala mudafun ila maf'ulihi, o ra ti yere mudafun ila fa'ilihi. Wa atal mala, a saage ga di a ra naabure, ata bi maana a'ta, a saage ga di a ra naaburen kini, ala hubbihi, naabure ke xannen kamma. Ay ni wala naabure munda. A ra ɲa na dulla ɲa ne ko an fa Allah subhanahu wa ta'ala ga ri tiga, nanti wa yusiruna ala anfusihim walaw kana bihim khasasa. A ra ɲa na dullu ko to ɲa ke minne, a na ka jinen ka, a na kari na usuna kini, ke ha ka lo yugo kamai. A ra ɲa na ga, a na ta dinde men ta ka ten ka, a ni na da ni burwa, a na utu, a na kini, teren la ɲa na ni, man to ko ta ɲa mara, ka man to ko ta ni ko ni bana no, ke ɲa ni na da ka dinde na da ka ni na usuna kini. Wa hakada ra ɲaana, ken suren dangani, a wa xanna. Idan, Allah subhanahu wa ta'ala wa atan mala, saga ga da naburen xa kini, ala hubbihi, nabure ke xamen kamma. Anni ŋa me dangani ren xa, saga ga da wutuna kini. Ke a ko nanti janka naburen ŋa, a lingi yonkin dangani siri siri. Wa hakada yonkin na naburen xanu ken peti batiya. Nka maga xanu nangi Allah subhanahu wa ta'ala ɲa marundi de. An ga ra xanu nan dangi ke tanga halakini. Koy Qarun a ga halaki moxo be wani Allah subhanahu wa ta'ala ti, فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة. Idan hajara ke ɲa kitanka, a ga ra xanu gurbura ɲa daga maniya, halaken toxo. Idan, Allah subhanahu wa ta'ala ga na naburen ka ga wura ro koni, o hana ti mani, ذوي القربى, maren tinton dunke. Maren tinta o ga no tere be dara. A saga ga dara naburen mutallinga ke ni mera de, nka da wutu a maren tinte waro na wutu na kini kenga. Sallallahu alaihi wasallam. Nanti ku inda diga men ga nyende. Amma na ri maxante nda ga wona wunu wunu wunu. Aha, miskinu ma kun ka banna ni maxante wona wondo kiye ti bar man ni ga lun kini. Kawunya mun ta ni me ma, ti me ma ni rebe. A, in ta ni me ni rebe. Gara yere wandu wanya wore. Min ta ta ko ni. Maxante nga bode wunu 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 wunu. Allah ni ro in ta kun ka an kun kara. Mpaba ra mpaba sa ya wala wasu jaten ta wasu ni bale ne ko. Aka da nan tan maxante an minani. Maxante an ga bona de. Makam mo. Ka hono ga dan na kina na kina to ko mante nan ko ngorondi. Ku ka wadi de. An na kinya wondo tan na ho na ni de ndata wono go ku kun kun ko ku kun manya ta. Na kunne na kunne e min to atin nanga. Makam mo min to atin nanga honni ma tin nanga wa. Wa tan ti jenga. Wa hada. Ay ko na kundu, yan ni kundu, ni kundu, ni kundu, ku. Daga won manga na fani me, ke su ko man tan nan palle kita igo. A to kono nga. Ku, ka ta to ku me na ho kita. Ke ku yi ya, ke bolo ni mo ambe. Ke na bolo ni ya mo ambe. Bolo ka ni tere na ku na ku na. Ana wari na, na be ke ni ne ne. An ka dan na ni ne ke. Ken kawadi. Idan, وآتى المال على حبه ذوي القربى. Ken fana Allah subhanahu wa ta'ala ti, واليتامى, a do yatim. Yatima ma in kawada, yatimen ni kannanga, a na jengene ben, i go ɲagani, a na ba karana tugunnen toxo, a ma baliga ba hana, i na ti al yatim, yaxare ɲagani, i na ti al yatima. Idan yatima, a mana ni kannanga, in kawada, a dunu gankawo. A jamun ni aytam, a do mani, a do yatama. Masalan, hari suje gana bugu tata kundu, a na ni baytan kan go bugu, wala qasida ni go bugu, ina an taro ni sunu ni, hon taro mo, o na to ko nan tumani, ad-durratul yatima. Mana, ke hakere lindi ne, lindi ke be ga de bane na xawanta gantay. Idan, yatima mana infarada, yatima mana ni kan na tele ga duwawu. Mana a ga bane gan ka ko habe ganta kay. Walakin aw mana ni bane ga wona yatima on tara no de. O ko an na tere na aw na kan dule dino yatimi ɲan ku yatime he. An ga na tille minan ko ne ane wa dun na ken wala ba kara kara woni. A yatime ɲana bane ga yatime he. Ken ni ti ko kara to ɲan ken. Yatime he ti ken ara ne mura ɲana min. Wa hada. Idan yatima mana infarada a dura gan kawo. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ti wal yatama, a do mani, a do yatima da na buran kin kun karai. Ala buran kan mun da kana utuna kin kun karai. Ken ni fani na non fa atena inya kundu. Kanu ga ni ga nanti yatimu ŋono, i na birnan daga ni te kon fa nya kundi. Nka nda ko ko nan na tara na ma hoto anne mum maxa, o kunti hayni de. Sasa i daraga na ko ni bono ti banna lemme ɲani. Banna lemme ɲani wa ha ba ma gandara, har sa men kumra ganda, a ken kini fa nu tuna kini kenga. Nka nda in tambara na wa dangine, parce que anda kine na hantay. Sura kafu. Ha? Idan, yatimu o ko wala sullun to o kun xara sir sir. Ku be no wala gata. Anti kare, anti alle. An ke nan ni, hari ya ga anti ha ba wa ta ni ya. An ke ya du, 5 minutes, an ga na ta de 5 minutes. Ala wa kan da alle mun ko na ga ba, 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 ba. An ga na ba ka mo ga ta de ga ma ga jongai. O daga no ga ko ɲana kuno ya kuno. A hay ni ka tike, ke ga ko ni ko da nan. Ke ni ko da nan baba. Ala ala jeri ko mo gila no kinya. An ga ma ti seta, a ra nta seta mene, ma ni ma ta pindi. Ken bire ŋa ɲiri ŋa, an xa muku ma ri ga de, parce que an na ta xaran kara ken batte su. Surtout ken ga na ga kabilan noxondi, ken ga ga sumpun noxondi, ken ga ga maxa sagan noxondi, a ga n xawa ga na ga tillun toxo kunda siri, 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 siri. Hinne ndingira ni fare sallallahu alaihi wasallam, a tillun toxonte ɲa yatimanda, a ɲa lagiri jihadun kurenga, yatimanda mun ga na mungu nan ta ɲaxali na nan toxotay, a ga tiro be ɲa ni murunu kataya, a wa ton kullen konkono bakin kollanda, a yin ten tagana, kokken tagana bakin kollanda, ni ta ni jondi, o ko a ken ɲa rawa. O kun na ra kun ni moxo be yatimalle maxa, parce que an ta go nan kinoyi. Maxa ɲimme tampindi. An ga ra banna lemme kebe kun ni kelle mun kitu moxo to ɲa hanan do kun maxandi. Hada ga ra ta nan na ana te problème da de ni. Kan ke ya ga kara ke wala to changa ba ta de ra de. An ga na saba. Sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ti, wal yatama, aro yatimu ken fala timani. Wal masakina, aro mani, aro miskin. Miskine ni kan na yemme sebe ga kori, ma koringa a tenkundini battendi. Al faqru askana. Koringa a da tenkundi battendi, wa adalla na moxo yakni tarangani miskin. Walakin a ga moxon nan fotonta, dinanta, fuqarenga diganta hanten kamma. Fuqaren ni kan nanga, ken na kebe sinan na hanta maxa, sinan na hanta ganden ta maxa. Miskinen ni kan nanga, sinan na hanta maxa, a taxanden na waxti ta maxa, walla taxanden kammu. Hara gano gana na rokke kun kita un noxondi, nanti hube gani miskinen nga yan patajinta dinanta fuqaren nga, tigan taxanten ngani kebe, miskine, horti suma, a miskinen kamma na unta fuqaren. Wadihu, a hawa diga mundi, i wa ne ko banne ko miskina, ka fuqara ɲa na ma kamo. Sallallahu alaihi wasallam. Miskina, ni ko fuqara ɲa, anta, a kenta ko miskin. Idan miskina wo, a sage ga dina maniya, na naburen kini miskino kabaya. Amanya ko ga ngani banna ni jija kanun kini le ga me kundu de. O kuda ko kinya, o da ko ti Allah. Wadihu, bannan duni jakanu kinme. Ho, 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 ma bannan ya, na da ka tari ka ho, ma ari jakan tire. Ari ka ba na ta na ra tini ya, ya Allah ma to ko ni. Ko ba ko ni ya ma to ti ta wa ro. Wadihu, ma in ke tirindi de, daga duna dan tan Allah tan kana tirindi ni ko nan na no. Bannan ta no. Wadu hada, a tinna no togani, Allah subhanahu wa ta'ala i ɲa mbi ti ken taxandindenŋa. Mais nanti ken taxi ha, a ga ni ŋa na kori dina ta duna ko nta tinnanŋa. O ga toro be no munda banna no wara tinya. Ken na ɲa wari. Idan, aro miskina ro kaga, mu ani yonkin ta munda, Abu Darda, radiyallahu anhu, a ti ti ko adi, ite wa kuni mun nan ka soron ti munda. Wadihu, Abu Darda a ti ti ko adi ka ku munda me soron ti munda. Hana ni kan na ko kara ro te wa munda ka soron ta munda. Ita ke munda siri. Hillandi ni kan na wa te te wa munda me soron ta munda. Tikandi ni kan na kalle te wa munda ka soron ta munda. A ti kuti kidi rawidi maniya, hana ni kan na nga. Fuqararu ida anuti maniya. A wa mi tenku ngadi. Tenku nga fuqararu noxondi. Banna tenku nga noxondi wa. Anda tanan ta na ga yo ku ga ka ko nga na ga yo. Anda tini tini ga wa ni wan ku de poni. Anda tini ga wa ni kila mun ta na anda ke noxondi tani tini ga ni yo ku tini wa ma tini. Anta ga ken. Tuman ta di tenku. Fakara tekari. Kani bigina ka tenku ɲa na ma de. An kan ta ina amanta ko tenga ti bo tengo men ta sore no. An tun ta tamma. Tenku ɲa di mantadi. A ganna ka. Tenku ɲa di o. Kun kun da na ya ka. An ta ka ni ɲa. Nan ta na ni ga na mo la ke me ke ɲa go no tenga. Ida na ti fuqararu tenku ɲa di ka munda. Ada ko ni ko tenku ɲa di. Ku ga ni wa tenka ya. A ti kafara ga ni mana junubu buru kan ɲa di. Ka soron ta munda watte, watte ŋa na kusanti ka bara kamma, a nan junubunu ɲa buru kana nan junubunu kafar bakalon. A ti sikandi soron ta munda, ken ni kanne ɲe tawa munda. Parce que i ga na kara i di kama ɲana me de malle ma. I ga na kara ken na na no jamanen tun kan ŋa me ŋa li jumare. An na ko tene da ler ti leri, ka ka to tene da kan do jamanen tun kan ŋa me ŋa li. An ga na har na tambo no kan na ga to bitire li kama. Kada subhana ga mundi ndo jamanen tun kan woni na me ŋa li. An ko tin te ɲen mene. On ni ne gara de he, ba jo gure ka jamane bu kan go me ganda. An kan ti lumba ita ta. Ko wala ta do daga har ko to ni gon kera ta ra de har ne bu ne jama. Ndo jamane to kan go me ganda ko te. Kembere nga maninci kan Allah ga me go man ma o kan ne na ti ko amunda. Ala ko ko mama to ko. Idan kembere nga Allah subhanahu wa ta'ala tumani wal masakina de, aro miskinu kam fara tumani wa bana sabili de, aro killen lemmu. Aro killen lemme, killen lemme ni kannanga. Anani sira wa terne, ana terne mo nyen. Masalan, agri Ghana wala Nigeria, awo na gaire, mogon ta ga kita, hini kinya na, pasen tano, tulan tano, o tano, kembere nga, nana abro mutuna kini ke, ken qagelli, bate ni wa, ken qagelli, ken ga ni wa. Ande hari ga ma de, o ma kite be ga ni de, ben kara wane na ni de. Ana giri jongo do, ana ri giri ten na do, ana ite na ni de, ita wa to re. O da kuni na sa sa, o da ni mo ku me, atin ta fa ga muku. Na gara ta nya ya giri ga na, on ti ma ku do ku. Diga ga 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 be. Qila, o wa do ke mo di tina, halle daga nya ku ti mi ti do ga da fa tan konni. Halle daga ni ti mi ti do ga da ba ka ka ko sire ko diga ta wa konni. Dimine. Sallallahu alaihi wasallam. Kun ga an ton ta wa, amma ga golle ngoro ma, on ta ga an to ko mun to baka me. Ha? On ta baka me. Kembere nga timani, wa na sabil, arkil, man ni ga ti killen lemme, wa ni killen le jimin na ni, ha? To ga ni teren lemme kan le jimin an te. Ken falla timani, wasa'ilina de, ado ɲagano. Kebe ga ɲaga ti digan kanne, ado kebe ga ɲaga ti ay halanga. Kebe ga ri katanga a tinin ku, ado kebe ga ri bandindenga. Wani ɲagano ni hillo. Ho adi kelli ni direct ne ku. Nka ho adi kelli ni dubandiya. Nken min kita ren min ta kan inda ba bin kalanga, surulanga. Iwa ni ta ga lenki, ndi kinya na wa ko, inda do minute nya. Mbugu na ta wa kan ko ma lilli, a wanti ta ga ko ka ga ta na ti ba sun ta de. O tare na ni ti kelli ji ba ni nda wa ne tigi. A ndi mo di kamara ta ga ko ko ni ta de. A te wa ba sun ta de. Kan ko ni tere ko ni ni te mo wala mo ne digamu. Masala da ne ni la ko la ga. Anda na na ta wa ni mo di kamara ta ga ni ra. Amane na ga na. Yer mo nya na ga ne. Inshallah, makan da ta ga. Ha? Kamara ta ma ha dunya. Inshallah, lafiya. Ha? Ina muhimmi. Kebe ga ɲa na ti digan kan ni, ana tene ga ɲa na ta halal. Den ma ni ga ɲa ga no godi, aku, Allah tan na aku. Kebe ga ma ga ma ga no. Wa do, an ne ga na ke ni mo no ma ga. Ha? Wa no da mu ta ne ti ta ga da ne ko lemu ne ni. E ko lemu na i tin ko ni go ta. Ina tampo i go galle no ko na di, ordonnance ɲa ni kenga. I wa ken ɲa ni ti ga ni mendi. Ɲa kana do to langa, lemu ga do to langa. Ordonnance ba ga tampo ma ka man ti ni wani. A ti ordonnance ɲa ni, xa ye ko lemu ordonnance ɲa de. Anda ten ki ni kita na min ten ka tinu kunga. Fura min ten kan ni ko walle, ay me. Iti taba ta di tunani. Anda dume, a kita de ɲa de, anda dume. Kanta dume no, sallallahu alaihi wasallam. Wa hada. Idan, wasa'ilina, ado mani, ado ɲagano, kan kala Allah subhanahu wa ta'ala mani. Wa fi riqab, ado xannu xawa horonde, delli kome dano maxa, na komen xannu horo, ken ŋanto maxa, kaso anton pay kene soronga kaso nga goden ti maxa. Wa ko, soronga kittundi ɲa, moy tay, ken bire ŋa na kun xawa horo, na bure ŋa na roku dingiranu, ken xa gelli maniya, ken xa gelli, ko siranye, ken ŋa gelli batenye. Sasa na bure ŋa Allah subhanahu wa ta'ala, yara da men ko da yani. Zawil qurba, ken ni horananga, wal yatama, wal masakina, wa ibna sabil, was sa'ilina, wa fir riqab. Ay dara tummu kono dana. Sasa ti mani. Idan, o ni birrun fil amal, bi soro ɲa wa golle noxon. Kuni kan na ŋa na bi soro ɲa gollundi. Sasa wa baga ke noxon noxon no, birrun fil khuluq. Bi soro ɲa wa taga jikku noxon. Allah subhanahu wa ta'ala ti, wa birru man aqama salat. A do yemme kebe ga ra sallen tigindi. A ga jamandi, a sallinga, koy fare a kara moxo be, sallu kama ra'aytumuni usalli. A ga ne gana a sallinga. A tinnan ta gana jamanda, na gara na salla, a ga ne gana dangi, anta kundunga. A ga sallen ya ko Allah ga ko moxo be ko fare sallallahu alaihi wasallam, a ga ra ɲaman moxo be. A do a ga maniya, a ga sallen tigindi. Ken palle, wa ata zaka, a ra jakkan xa a ra kini, ko Allah ga tana kini moxo be, Allah ga tana ro segu sebe da da ro no. Wa ko ado mantana. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala ti, wal mufuna, a do timmandano xa ga yi, bi ahdihim, ti lahidunu ŋa, idha ahadu, gelli ga na lahidunu. A do ku benu ga lahidun timmandini, gelli ga na lahidunu tu, i ga na lahidu ke ti do Allah naxa, i ga na lahidu ke ti do soro naxa, i wa lahidu ke wa timma, hara ke kafiri ɲa. Ko a ga na ni na ga ke ni tun tampi ga tun na le ti kafiri ɲa ni. A ga ni ɲa ni ha. Kafiri ɲa ga na ga ni ɲa ni ga luku ku wale. A ga na kunna dingira, a ga luku na dingira. Kana ka ide, kafiri kana ta mun ga ma to na ga kumbale. A hay islam ɲa ni ke ni kafiri ɲa ru ka mun tampa. Masanta ni go waro sasa. Makamo. Ni sasa ni dan tira na sasa. Awa no wonja. Wadihu. A do timmandano xa ti lahidunu ŋa gelli ga na maniya, gelli ga na lahidu. Nan ko ga da ni men tan ta mun tan yanan ka, amma ga danga ga na, lahidu ga na danga ga na, a ga nta hilla no, a ga nta ta bana kai. En ku, ta hana ke ka mo na ke me hilla min ta kitan. Ken kan Allah subhanahu wa ta'ala tumani. Was-sabirina, a do sabarano ŋa, fil ba'sa, fuqara u xotoni. A do sabarano ŋa, fuqara u xotoni. Wadihu, a ne fuqara xoto, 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 xoto ɲa yi, n xa nta gilli na ɲa yi. Wadihu, fuqara xoto, xoto, xoto ɲa yi, a nta tamayini tere. Fuqara xoto, xoto ɲa yi, a nta gemmini tere. Fuqara xoto, xoto ɲa yi, kene a di ken Allah kamma, a di ken ta tere kamma. Ku kamma min ɲa ni tawari fuqara xo noxon di, a ro ko kuwa. Ka koni nan ta nan ti min ɲa tere kana kamma, ɲa ni tana tere kana, tabara woni tano. Fuqara ko ke ngano ka tabare. Ken ɲa Allah subhanahu wa ta'ala ko was-sabirina, a do sabarano ŋa, fil ba'sa, fuqara xoten. Allah be ga do, si bana ngano fuqara ngano, ken ɲa ŋa, soro be wa ga da kun jarabi na fuqara un ta kamma ga tabari, ku xa ga dan ken da ken ke ken la gani maniya, baten da xeeri ga do ni gwai. Ken kala timani, wa darra, a do watten xa ga do goni. A do sabarano ŋa, watti xoten xa ga no goni. A na ni watte di kita, yamu ɲani, immanka ɲani, kambe ɲani, esoma ɲani, hadro ɲani, hube tana, watte woni da kita, kala kulla ala ɲamani ya, iya sabarano ŋa ken no goni. Nka watten na kita karanta hayru kundu, nta a do hurum kunje, wala ga do ma kundu, wala ga do hayna wala amma sabar. Wadihu, watti ngara de de go nga watti saga ta ni me. Ay go ni jodi butti na ga ni kita ya ko ko na mana kita ga digilla kunga. Ha, da kundu kita, sallallahu alaihi. Ya Allah ti butti na ga na kita tine ni mo, ko le nyamo le ko fi kita. Ya ga ke manya ma mo ko le ke na o ka ta go di jamare. Wadihu, a do sabarano ŋa, watti xoten xa ga noxon di, watten ŋen xa ga sabara noxon di. I na di noxon ko do ma bume do ra di noxon ko go darani. Ken fa Allah subhanahu wa ta'ala tumani, wa hina al-ba's, a do gajaŋe n paxati xa ga ya. Fa Allah subhanahu wa ta'ala ti, قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. Idan, a do sabarano xa ga yi, wa hina al-ba's, a do gajaŋen paxatin xa ga yi, ku be nu ga sabari, in ga wuru. Gelli Islamin moxon ni ŋa na gajaŋen ta wuru. I ga na wuru su, hay ga ni moxon na suwon ni nan di, wala hay ga na ka hu jamal wal. Wala ni gajaŋen paxatan ŋa wa sabar ta ga to rifa, an kan nan palla ni nan di. Gajaŋen ke ma mene. Ken bire ŋa Allah subhanahu wa ta'ala, a do sabarano xa ga maniya, a gajaŋen xa ga haratina. Idan sabare o da xa ga da sikwan. Sabrun ala ta'atillah, sabare Allah baten kamma, sabrun an ma'siyatillah, sabare Allah baka Allah kuten maxa, sabrun ala aqdarillah al-mu'lima. Sabare Allah ra kutu mamanton kamma. Idan ku be ga kene ta Allah subhanahu wa ta'ala, a hayra joge kamma ŋa, honne kata ho gore ŋa. A ga ti, والصابرين في البأساء, a do sabarano ŋa fuqara woten di, wala sabare ŋa fuqara woten di, ken xa, a ya no dinan ta hinno ko be gani. Wadihu, hillanda tumani, wata a do watti xoten xa ga di, nan sabari watten xa ga di, ken xa no dinan ta mani, gajaŋen xa ga di. Kama na ka tantane ŋa wala ken ŋa an kunte ŋa nan sabari ken di. A xoten ŋa ni ha. Idan, ku sikki be ha kene ke, hada mi kan na ŋa, الصبر على أقدار الله المؤلمة, a ti والصابرين في البأساء. Ken ni الصبر على أقدار الله المؤلمة. Ken pe na sabari Allah ra kuti mamanto ɲa kamma. Hillandindi kallanga, wa darra, ken pay ga sabari mani kamma, sabrun an ma'siyatillah, ken pay ga sabari baka Alla kute ɲa maxa. Parce que an ga ma sabari tanga na do ma gumi na Alla kuta. Kebe ga ni sikkandi wa hina ga ken ni kallanga, sabrun ala ta'atillah, ken pay ga sabari Alla bate ɲa kamma. Idan ho wa ke ken ɲa no dinan ta hillandi kay, hillandi ke ken xa no dinan ta sikkandi kay, sikkandi ka ko ti su su karmantenga. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala kamo, أولئك الذين صدقوا. Ku wa hay kene yemmu ŋa, yemmu ku be ni ga ra tonŋun ko, i ga ti ni mu'minu ɲa, i ga tonŋun ko i bati noxondi, i ga ti wala bate da tonŋun ko, ku wa ni yemmu ŋa, i ga ra tonŋun ko ni, i ga tonŋan kawo. وأولئك هم المتقون. Allah subhanahu wa ta'ala ti, ku yemmu be ma hay kene ke, ku wa ni Allan kanna no ba, jumla jumla mun karanga, Allah subhanahu wa ta'ala hajara tammu a koni. Hana ni kanna ŋa a ti, من آمن بالله. Hinna a ti, واليوم الآخر. Sikkanda a ti mani, والكتاب. والملائكة. Naxatanda a ti, والكتاب. Kaganda a ti, والنبيين. Tunmundi a ti, وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب. Ken palle a ti, lemundi, وأقام الصلاة. Segunda a ti, وآتى الزكاة. Ken palle a ti mani, والصابرين، والموفون بعهدهم إذا عاهدوا. Ken palle kene kabundinga. Tammunda a ti, والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس. Ida, yini ɲamari le kaka, yini fay ga ɲa, a, kamuya. Idan, hube gani, وآتى المال على حبه, tummundi ke, yerenga, tummu a ga no, a tummu ke ni bane no. وهكذا والصابرين, siko a ken ka, siko ken maniya, siko ken bane no. Idan, hinu tan Allah subhanahu wa ta'ala hada kun koda. Walakin amma o ga to na ne jaate ne, a ga to do siko bane da on ta ɲa no jumle a, na ɲa ga to ko, ga to ko, ga to ko, ken fa ɲa na, ji ko kan do ka wa, a ga ti ɲa wa. A ken fa ɲa ko ji su kan do ka wa Allah subhanahu wa ta'ala, a na wa kunya de to da ni ke aya ni, na ko kunya ni batiye ni fa ni ranga, ni do ko ni kimba kan, ni do ko ni ranga, ken ba ya ti batenga. Ama di ga ni ke da ya, ku ni mu tan do ka ron de na ke ke aya no gondi, wa haka da ku jumla ni tan no gondi, ku be ga na kunya ken kama ɲa ni batana fa ni ranga, ken kama ɲa ni hitri ɲa na fa ni ranga. Nka i tan do karago koroti nda wani meji kuni rawa. Anna kutu nka te ka ba moxon be, Allah subhanahu wa ta'ala wani gilli kan kamma. Ya Rabbi, arni saliha dan turondi. Ya Rabbi, wani jano wani da tun daga. Allah, ini.